Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto ang kalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway itinay ang programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Biyernes 9 apo ti mabilang ini bulan ti Hunyo 2023 idanon ti ENR online ti sabali man na parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari apo ti pagamyo ni Robert Berto de la Cruz. Ini technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Paring sabali man na parang ti Damdamag ni Berto. Idasar mi apo di damag nga muming kasapulan nga may informar kada kayo ken kastameten adda pakaseknan tayo amin nga sa nga pada. Digiti damag nga intay pagsasaritaan ken pagsisinukatan ti kapampanunutan ti baro apong DOH Secretary or Department of Health Chief kung konsiderin na po ti wenno mabalin kung konsidera na ti mabalin nga panang hire panang yemplyo dagitay saan nga lisensyado nga nursing graduates tapno agtrabaho da kadagiti government hospitals ani ti makunayo ini detoy gagiyem ken kakabsat adumit digiti lisensyado nga saan pa nga naiemplo kakabsat ken gigiyem okay sabali pa nga baro apo nga kaming ti gabinete ni Apo Gibutchuduro Military and Uniform Personnel Pension reform bill agtultuloy nga adadalen na po ti DND Secretary wenno Defense Chief ada namin tinagbalin nga mandok ing kuana apo ti Presidente Ferdinand Marcos nga reviewen na dati apo pensyon digitay retirado nga soldado ken uniform personnel kas kumakadagiti pulis gagiyem ken kamsat makalagip yo apo ni Kerwin Espinosa dati na bansagan nga drug lord apo ti partera ti Visayas napaawan basol babae na po iti Makati City Court gagiyem kay amsat padaanan nyo pagsasaritaan tayo detoy gagayem ken kamsat iti sabali nga bangir dati agal alburuto apo nga bulkan mayon ken bulkan taal ti Office of the Civil Defense nang iparwar ti memorandum iti Office of the Civil Defense Bicol Region ken Calabarzon tapno adadapay nga mamonitor ti aktibidad ti duha nga bulkan adamet ti po diti pakamo manipod ti Department of Health nga agan annad digiti tao apo nga aday ti lawlaw ti nasaong digiti nasaong bulkan gagiyem ken kamsat okay iti sabali nga bangir grupo digitay deti sabali pa nga damag gagiyem ken kamsat may panggeptumet apo ken ni Bagyo Chedeng agar ari pa laing po da pa laing ni Bagyo Chedeng digiti awanan ti trabaho bimma bakano apo iti dito pagilyan tay nga Pilipinas gagiyem ken kaabsat ken deti maibagbaga apo nga saan mabali na kanen bagas nga naited kadagiti mangisursuro naglikodan deti apo ti National Food Authority kakabsat ken gagiyem ni Senador Rafi Tolpo imalma apo wenno pimmalag kadetoy naaramid nga crackdown babaen ti Kuwaiti government kadagitay overseas Filipino workers wenno OFWs ejay Kuwait dagitoy ken sabsabali pa tampo ka po para iti may isang oras nga panakaidanong karakay di programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurure digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, ang hinggana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration.
Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kanato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Bueno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Congratulations kariti naudi nga weekly winners iti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Okay, sige tayo mga baka po in imported goods, gigiyan kayong kakabsat, ha? Deti umuna, third prize, imported goods para iti weekly draw. From Barangay 6 Bintar. 6 Bintar is Parot. Second winner na from Parot Bintar. Nagana po is Mark Louis Pasqua with cellphone number 0906-506-3620. Congratulations. Then po the third prize winner tayo para iti weekly draw. Gigiyin ken kaabsat. Okay? Second prize winner from Elizabeth Dingras, Ilocos Norte with cellphone number 0927-794-29168. Ticket number 797, Anjanet Ramuran. Anjanet Ramuran. Third prize ito. Third prize, ano? Third prize. Then, yung second prize natin for the weekly draw, ticket number 69 or 616, Giselle Dumrique of Barangay 6 Bintar, another from Bintar, with the cellphone number 0906-506-3620. Yung first prize winner natin sa weekly draw, May 28 weekly draw, ticket number 693. Congratulations from Barangay 49B, Lawag City, 49B sa Raraburan, with the cellphone number 0963 004-2555. Congratulations, Clifford Abrenica of Barangay 49B, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. Good afternoon. Happy watching kay ni Mr. Bartolome Laurente dito probinsya ti Ilocos Sur. Thank you very much for watching po Laurente. Okay, tuloy-tuloy po. Dito Bagyo Chedeng gagiyem kay kamsat nga may ibagbaga papigsain na po ti abagat. Aging ganito nagtalinay da po ni Chedeng, pagtalinay ni Chedeng ti pigsana bayat nga adda po iti direksyon nga amyanan nga laod ken deti kadagday ti arabaw ti Philippine Sea segona po ti kodyan nga pakamo manipo di tibiyang ti pagasa agaro palas 4 iti perbangon gagiyem ken kaabsata ide sandali lang deti naudya po nga ni Chedeng gagiyem ken kaabsat in parwar apo iti biyang ti pagasa alas 4 apo nakasaripatpatan siya magasot sa nga pula kilometros dayaen ti Northern Luzon kaabsat ken gigiem ti kapigsana 130 kilometers ti kada oras asidig titingana ken pasaray pumigsa umabot ti 160 kilometers per hour gigiem kaabsat ti deti direksyon na apo ngagpaamyanan nga laod gigiem ken kaabsat ti kapardas na sa kilometros so medyo mabayag po dito yung movements na ni Bagyo Chedeng. Nababamat ti tsansa nga may ngato ti tropical cyclone wind signals karigitay para iti panagsagana iti ipipigsa ti angin ti nasaong nga bagyo. No pay kasta posible nga dati po ket mangi tunda iti napigsa nga angin ken kastamet ten mabalin nga pumigsapay babaen iti habagat kadagi iti sumaganad nga lugar Visayas, Romblon, Occidental Mindoro, kinamyanan na pasit ti Palawan, pakaramanan ti Kalayaan, ken Kalamyan, ken Cuyo Islands, ijay Siargao, Surigao del Norte, Dinagat Islands, ken Oray jay Camiguin, gigiyem kay Kamsata.
Dakkel ti tsansa nga maabot na ti peak intensity iti oneg ti 20 ket 4 aging gara 30 ket 6 nga oras gagiyem ken kaamsat ya. So di apo ti latest gagiyem ken kaamsat tapno maamuan tayo digito nga pagsteng ken pasamak. Okay, napantemit lang nga na po iti biyang ti adeti bagyo adeti bulkan Mayon ken bulkan Taal gagiyem nangiparwar ti Office of the Civil Defense gigiyem kay kamsat iti memorandum nga naiturong iti Office of the Civil Defense jay Bicol Region ken Calabarzon tapno naigit apo ti panakamonitor ti aktibidad digiti duang bulkan nangiparwar apo ti memorandum ti Office of Civil Defense kadagiti opisina ti Bicol Region ken Calabarzon nga daytoy ket mangimanmandar gagiyem kay kamsat nga paigetan ti monitoring da it can close coordination da kaditi local disaster reduction and management council ken sabali pa nga supporting agencies ikadito nga probinsya dito ket gapuy agtultuloy wenno dito ket ti baet ti agtultuloy nga koordinasyon ti biyang ti Philippine Institute of Volcanology and Seismology ken kastapay ti ahensya ti gobyerno Kadeti tinangi bayog ti alert level 3 status ti Bulkan Mayon idinto nga alert level 1 met ti Bulkan Taal domit nyo mayon dede. Segundo ti Civil Defense Administrator ken National DRRMC Executive Director Undersecretary Ariel Nepomuceno naigit apo iti parang bambantay iti agdamay iti nasaong nga bulkan kadagitoy nga banda nga mabalin nga mangi ated iti perwisyo iti publiko. May nagit detoy kinunapay iti FIBOX nga digiti residente nga adda kadagiti nangi paay ti FIBOX ti pakamo kadagiti residente nga dakkel ti tsansa nga bumtak tinadagiti sa bulkan kagiddan ti panawagan nyagbalin ko mga alerto dito para iti pyroclastic density currents lahar sediment laden sediment laden stream flows iti kadagiti na saong bulkan inayon na nga binagaan damit digiti piloto nga liklikan da ti dumalyasat iti nga twen winutuktok digiti nga bulkan gapo iti dapo manipod iti bigla nga panagbetak dakit mabalin nga mangitunda iti perwisyo wenno didigra kadakwada iti mismo nga tangatang. So DJ apo iti bulkan Mayon ken bulkan Taal gagiyem ken kabsat DJ apo digiti pakamo adu pa apo digiti palagi pa manipod apo kadigiti health experts nga masapul nga makita apo diti salunat digiti tattao apo nga adday ti lawlaw digito gapu iti panagbetak ti biyang ti bulkan Mayon ijay Albay kakabsat ken gagiyem so nga adu digiti maipapaay apo nga pamagbaga wenno advice tapno ti kasta mariklikan ti perwisyo iti salunat nga ipaay apo diti panagbetak ti bulkan Mayon ejay Albay. Okay? Kasangwanan na po di sa wali pa nga damdamag. Agyaman tayo kadit sumaganad. Thank you very much kani Mr. Ono Predurupan. Manipo diti Wayanay Hawaii. Maraming salamat kani Mr. Weno ni Mayo kasapay agyaman tayo kada Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin ti Toronto, Canada ni Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin. Manipod pala nga po iti Toronto, Canada. Agyaman tayo pa ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadariklik na inyo apo ti Baguio, kahit yung nagpakonsultar ti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo ti TMT Construction Company, nga masarakan iti 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin na po nga construction assistance nga kasapulan nyo. Serbian na kayo ti TMT Construction Company manipod pa nakaplano agingga nga malpas ti kayet yo patakdiren nga pasdek TMT Construction Company kukuakin matmatunan ni Honorable Telvin Tapawan kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tiyo pa pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center iti Balintawak Street, Lawag City. Likodan na po ti Kapitolyo Provincial at daang kadigiti nalaling aircon technicians tapno nornosen dati problema ti aircon ti lugan nyo.
Astapay, agya dati ket kukuha kinamatmatunan ni Engineer Neil Jose, ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, kani Ma'am Esmer Galisinao, manipo diti Barcelona, Pagilian, Espanya. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns di babae kastameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na ing kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, dan na pala sa po nga 23 minutos kalpasan ti oras tayo nga alas 12 gagiyem ken na kaamsat ya. Ikung konsiderar mapantiwa po kanini barong coming ti gabinete ya. Mapantiwa ti Department of Health gagiyem kaamsat di ba? Baro ti Health Secretary ni Dr. Ted Herbusa gagiyem ken kaamsat kalpasan na po nga pinagsapata ken apointaran nida ti Madidayo Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Timet biyang ti Department of National Defense na ipatugaw kas sekretaryo ti nailian na depensa ni Gibu Chuduro gagiyem ken kamsat. Iti Department of Health ikung konsiderar ti barong Department of Health Secretary Dr. Ted Herbusa ti pan naka-hire wenno pan naka-empleo dagitay saan pay nga lisensyado nga nursing graduates tapno agtrabaho da kariti government hospitals. Detoy tapno masungbatan na ti issue seknan ti panagkurkurang di iti nurse ti pagilyan gapu iti umadadupay laing healthcare workers nga agpanpanaw iti pagilyan ti nga Pilipinas tapno mapanagtrabaho di balas yu tao para iti mas nangatnyato nga sweldo. When even private hospitals problema da deto po. Second ken ni Dr. Herbusa makisarita dito kadagiti opisyal manipod ti Professional Regulations Commission na PRC tapno makita no kasano nga
mapunwan ti 4,500 nga bakante nga nursing position si tibiyang ti gobyerno. Ilalawag ti Department of Health Chief nga silulukat da para iti panakayemplyo di iti unlicensed nursing graduates tapno nga dito kitandaan ti diploma manipod ka dito accredited nursing schools gigiyem kayong kamsat ket no mapalubusan digito yung agtrabaho iti biyang ti gobyerno, digito yung nursing graduates ket mabalin nga agsweldo da apo iti 35,000 naging gana iti 40,000 ken manamnama nga ngumato pay detoy bayat nga mangalala da iti experiensyada. Sigun pa iti Department of Health Chief nga adda digitay nurse nga saan nya pimmasa iti board examination ken awan lisensyana no sa dinno nga iti biyang ti gobyerno saan niya mabalin niya magtrabaho no awan ti lisensyana no pay kasta silulukat da nga mangawat ka dito nga nursing graduates nga addaan iti diploma. Kuna pa iti barong DOH secretary nga dagiti nursing graduates ken iti ababa nga panawin may kasla ko man 5 atawen tapno pumasada bayat nga agtrabaho da so maikanda apo iti gundaway nga ag-exam gagiyem kay absat kaditi licensure examination ti nursing gagiyem kay absat sinulukat met ti biyang ti Department of Health Chief tapno ag-invest kadagitay graduates nga pumasada gito iti board exam iti uneg ti 5 tawen tapno makaawat da iti full salary ken benepisyo kas lisensyado nga nurse. Makikonsultar pa iti baro nga sekretaryo ti Department of Health iti Professional Regulations Commission no mabalin nga maamendaran ti linteg tapno ti kasta ma-hire when no maimplyo dagitoy nga nursing graduates. Imunan nga na i-report baben ti Private Hospital Association of the Philippines nga adda 40% aging gana ti 50% ang nurses iti pribadong ospital tinagikat da ken napanda kadagitay wano agikat da kalpasan ti 2 tawen gapo iti isyo ti sweldo nababa nga sweldo gagayem ken kaabsat so mga ladala ti eksperyensyada apo then mapandan na agtrabaho iti sa Bali. Di ba yung Ilocos na ito ada diti sagip nurse iti kabukbukudan tayo nga probinsya nga digito ket may empleo da apo kadigitay kadigitay hospital sa tapno makaala da apo ti eksperyensyada gagiyem ken kaamsat ket matulungan da nga maaddaan iti permanente nga pagtrabahuan DJ apo ti ti sagip nurse gagiyem ken kaamsat may sapay kadigiti plan-planwen ti baro nga DOH secretary isu ti pannakaingato apo digiti benepisyo para kadagitay healthcare workers gigiyem ken kaamsat ada detang maadadal kasmet apo iti baro nga DND chief kat nang maamendaran dito linteg nga nakaipalauna na po ti pensyon dagitay retirado nga soldado ken uniform personnel gigiyem ken kaamsat. Okay, so DJ trabaho problema la tapo ti trabaho ada digitay parang ginagawang training ground. Digitay nurses, digitay hospital, especially private hospitals, after nga makapagtrabaho da, makaala dati full experience dan, mabalinda apo nga masertifyan and babaeng ka digitay nakaitra, ag-transfer dan apo iti sa Bali, nga pagtrabahuan, wenno mapandan apo ijay balasyo tao, gaputa dakkel apo ti swelduen digitay nurses, nga mapan apo ijay balasyo tao, mabalinda pa ijay Middle East, mabalinda iti Pasit di Europa and even United States. DJ ti mapaspasamak isung agkurkurang tayo apo kadigitay nurses. Dito'y pagilian tayo nga Pilipinas. May isa kadigiti dakkel nga question dito'y saan da nga cover ti Civil Service Commission at handamit nga maka-permanente at awamit lisensyada. So DJ tikit kitain da iti dito nga gagem apo no kasano nga maikan ti solusyon DJ panagado but yung 35 to 40,000 nga sweldoen da apo dakkel deta baka handa nga sa sweldo deta kadigiti pakayempluan da nga private hospitals kakabsat ken gagiyem then may kanda pa iti chance nga ag-take apo iti licensure examination tapno ma-qualify da ket maswelduan da nga kas
lisensyado nga nurse gagayem kabsat or registered nurse gagayem iti biyang ti gobyerno kaabsat ken gagayem dadeti konsultasyon nga kayat ngayon tapo ti barong health secretary iti Professional Regulations Commission no mabalin pa'y apo nga mamendarang kano di linteg ket maikan ti gundaway nga mapalubusan dagiti nasao nga na nursing graduate at nagtrabaho kadagiti government hospitals gigiyem ken kabsat. Speaking about trabaho, bimma ba ti unemployment rate wenno bilang di Filipino nga awan trabaho na iti napanyabulan ti Abril. Base ti datos ti Philippine Statistics Authority, bimaba ti agaro 4.5% wenno 2.26 million Pinoy dagiti awanan ti trabaho. Gagayem ken kabsat. Mas nabababa dato no may compare apo iti 4.7% wenno 2.42 million jobless Filipino iti bulan ti Marso ken ti 4.8% wenno 2.37 million iti bulan ti Enero. May bilang iti ngimato apo ket wenno kabilang ditoy ti ingangato apo ti underemployment rate di bulan ti Abril gagayem ken kabsat nga adda iti 12.9% wenno kaibatugan ti 6.20 million kumpara apo iti 11.2% nga na-record iti bulan ti Marso. Kakabsat ken gagayem napinta sa damag apo no bumababa ti tao nga awan ti trabaho na iti pagilyante nga Pilipinas gagayem ken kabsat may sa apo dito kadagiti rason nga adu digiti mapanbalas yu tao but ti ano kadagitoy dapat maibakita no ana di nakayemplyanda is it temporary nga pan nakayemplyo wenno permanente ada detay maibaga apo nga permanente da hanga detay band-aid solution nga kunada may sa apo kadagiti maobserbaran kadagiti nga alaldaw adagiti construction sites gigiyem kay kabsat ije apo ti pakaibuhusan ti adu nga tao digiti projects muyumeten especially Ilocos Norte nagado apo digiti government projects nga ditoy ti paka-akuparan dagitay adu nga trabahador gigiyem kabsat but tikit kitain tay ditoy apo no permanente ada DJ seguridad nga maano da and at the same time digitay benefits po digitay benepisyo ti biyang digitay makitrabaho digitay may saka digitay makitkita dapat nga may atensyonan hanga gaputa na ibagam nga na-empleo ni Juan na napamitgayam nagkiwar ti semento ken darat wenno napan nagipukpok ti lansa kadigitay proyekto pribado man wenno pampubliko nga proyekto nga di jacket agpatingga apaman na malpas igagihin kay kabsat or ada digiti ada tiyempo na nga isuda agsardeng di trabaho da gapo iti didigra let's say bagyo nepnep amin kakabsat ken gagayem nga mabali na kasi ni kontraktor especially digiti kontraktor kadagiti government projects at the rate na apo nga mangkidaw ken ni implementing agency ni DPWH kuma or anyaman nya ahensya ti gobyerno iti temporary nga panang suspenso na iti panagtrabaho gubway apo ti didigra kang runaan natin napaot nga tudo bagyo ken sabsabali pay so no work no pay yung mga yan gagihim kabsat so dapat apo agbalin nga klaro ti panangi warwaragawag ti gobyerno iti ibababa wenno immado dagiti na ikanti trabaho anya nga klase ti trabaho gagihim ken kamsat adda kadi seguridad para iti kaaddaday ti deta nga trabaho maproteheran ka diti kalindegan deti deta nga trabaho wenno no makabasuldan wenno haana kayat isudan digiti amo digiti busda ket mabalindalat ta idang nga ikaten hangka umay tumbigaten o alam ti sweldo mitan agsweldo kayon ngem sika di kantom umay no bigaten wenno saan adda tayo ni ti finishing touches deti proyekto nga patpatak diren tayo
dagitay piyon, saan ta kayon nga masapol, ti maasapol men dagitay skill. So yun yung mga digitay problema gagiyem kay kamsat, ana digitoy nga klase ti trabaho nga nangibaga, nga ngimato apo tinayemplyo, bimmaba dagiti awan ng trabaho, iti kabukbukudon tayo nga pagilian. Yun yung dapat niya amuin tayo. Ang basta ibagam nga napan nagtrabaho may kanan ti trabaho awan pa'y benepisyo na awan ti health insurance na awan ti SSS na awan ti 13-month pay na. Speaking about 13-month pay, may sige po di pagpandayan linteg ti pan nakaipaay ti 14-month pay maki 14-month pay para kadigitay aday ti gobyerno ken pribado nga pagtrabahuan gagiyem ken kaabsat I think November nga maipaay sa kadakwado or May dijay May nga maipaay May or June di 14-month pay. So nga dijay apo ti kabaro nga damag seknan apo iti trabaho gagayem kakabsat. So tiko na kon maipeteng wenno mangiparwar ti gobyerno iti estado tinumano ti awan trabaho na wenno ngimato ti bilang di trabaho na masapul nga maipakita nga data nga trabaho nga nakayempleyoanda ket talaga nga pang matagalan pang lifetime ginggana nga makaya diti ag trabaho gagiyem kabsat saan nga kastay kunak nga digiti laeng digiti laeng simple nga pagtrabawan wenno awan digiti mabalin nga maawat da nga benepisyo or anyaman na kadigiti pagtrabahuan da ti construction na po talaga nga umadado ti maakupar nga agtrabaho kadagitoy nga al daw papagayam. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong diti Syudad Tiluwag asidig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Congratulations kada iti nagasat anang abak iti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza Grand Draw. Natin yung 5,000 pesos. In between na natin sa mga consolation prize ilang. Okay, punta tayo sa 5,000 pesos. Sino kaya mananalo ng tumataginting na 5,000 piso mula po sa The Blue House Beach Resort Promo Bonanza Grand Draw gagawin kay Kabsat. Ticket number 5,000 to 5,000 pesos. Ticket number 103. Wala sang ilagay na address. May cellphone number 0905-355-1384. Tama? Okay? Congratulations to Betty Miles Lara. Betty Miles Lara, nanalo ka ng 5,000 piso. Okay, sumarano apo nga bunutin tayo is yung winner ng 7,000. After yung 7,000 winner, balik tayo sa another set of 10 winners ng tig 300 pesos. Sino kaya? Ulit, ang mananalo ng second prize natin na 7,000 pesos. Ticket number 383 0907-024-2642 ang kanyang cellphone number. Ang kanyang pangalan ay, di ko mabasa yung apelyido. Mabasa ko yung Mata, Ice. Okay. It's either Mata or Manalo. Kenneth Manalo or Kenneth Mata. So, ito na yung final winner sa Grand Draw ng Grand Prize na 10,000 pesos. Gagawin Ken Kabsat.
Amuente yon, lusino apo di tinagasat ng mga bak iti sa nga 10,000 pesos para iti grand prize in the Blue House Beach Resort promo bonanza. Nang rigidad na apo di Marso 1 at patinggay di neting aldaw Mayo 31. Ito na yung mananalo ng 10,000 pesos kas grand prize gigiyin kapsat. With ticket number 658, kung sa laki na ito, panalo na, 9658, ha? Gagayip kay Kamsat. With cellphone number 0906 669 670 0906 669 6070. Ticket number 658. Congratulations, identity winner tayo from Sarat, Ilocos Norte. We have Justin Valencia. Justin Valencia of Sarat, Ilocos Norte, yung nanalo ng 10,000 pesos kagayim kay na kakapsa. Okay, tuloy-tuloy. Adda na pala basa po, 40 minutos kalpasan, ti oras yung alas 12. Pinawan basol ti Makati City Court, tinaibilang nga drug lord nga ni Roland Kerwin Espinosa, ken digiti kakadwana. Dito ket gapu iti panakapaay ti prosecution nga mangipresenta po kada iti makaumanay nga ebidensya. Base apo ti 20 ket maysa nga pinanid ti desisyon nga naiparwar babayen ti Makati City Regional Trial Court Branch number 65, pinirmaan detoy ni Judge Veronica Tungo Igot nga detoy ket kinanunungan na ti Dasar ti kampo ni Espinosa kastameten ken ni Marcelo Adurco nga awan bisa dagiti na iparwar nga ebidensya. Gapoy di detoy pinusgan ti korte ti biang dagiti aday ti pagbaludan nga mawayawayaan nga insigida da ni Espinosa. Nakasaad iti ruling ti Makati Court nga napaay ti prosecution tapno paneknekan ipaneknek na digiti elemento nga naisaguday linaon ti Republic Act 9165 wenno Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Napaneknekan pa iti korte nga aramid laeng dagiti nasapataan nga salaysay ni Adurco gagayem ken kaamsat uray ti biang ti extrajudicial confession ni Espinosa idi 2016 Senate hearing ket saan nga inawat wenno saan nga inawat ti korte gaputa na paay manen ti prosecution nga mangipaneknek nga voluntaryo digitoy nga extrajudicial confession. May palagip nga idi Agosto 2021 nakaswan babaen ti Department of Justice de Espinosa ken ni Adurco ken sabsabali pa yung individual gapu iti illegal drug transaction ija Eastern Visayas. Idimet Disyembre 2021 na ibasura ti maysa kadagiti kaso ni Espinosa segnan ti legal a druga. Tawen 2022 in Babawi ni Espinosa ti nagbalin nga akusasyon na iti dati nga Senador Leila de Lima no sa dinno nga kunana nga isuna ket binutbuteng dagiti pulis tapnon ti kasta imameg na ti opisyal nga daytoy katadapan nakainaig na iti legal drug transaction gagayem ken kakamsat so kita inyo kadlang apo pati ti biang ti korte adda digitay maaramid apo nga nga saan nga umiso nga salaysay parparbo gagayem ken kamsat kas nakadagitay di ba digitay judges kunada ket masapol idatagyo DJ umiso wenno pudpudno nga akusado saan niya digitay anat pangawag da nung kadigijayan gigiyim kay kahabsat adaawag da iti korte digitay saan met nga isuda nga talaga ti akusado gagiyim kay kahabsat malagip yun iti Kerwin Espinosa I think
anak ti may isang opisyal dito, napapatay ito nagtipagbaludan, then nairaman dito anak na, naakusaran niya ura isuna, ket adda pa nakainaig na iti legal nga druga, drug lord, DJ Visayas, ti ano da dito, igagiyim kay kabsat, napanpay di badlas yung tao dito, yung napagawid, or napansa, natiliw sa sadya idi, jak malagipen, kakabsat kay gigiyim, tata, rumrumwar, awan basol na, anat sinot yan ti basol dito, ti dugdugdugen ni Makati City Court ni prosecution ti biyang ti piskalya saan da nga naipaniknek kaya violations na wenno pa ng salungasing na ti Republic Act 9165 agigim kay kakabsat ada pa iti parparbong salaysay nga naipanon dito apo ada di rumrumar isuna binutbuteng di pulis tapnon ti kasta imameg na ni dati nga Senador Leila de Lima nga adda pa nakainaig na iti illegal nga druga gagihim kay kakabsat isu nga di ba iti biyang ti korte ket anan mapaniknikan beyond reasonable doubts awan pa nagdudwa nya pamaniknek so tata awan pa nagdudwa nga pamaniknek gagiyem no pan nakapaniknek nga isuna na aramidan laeng nga po kadi saan nyo umison nabutbuteng tapnon ti kasta adda imameg na nga tao kakabsat kay gagiyem ita napaawan basol napaawan basol apo deti Kerwin Espinosa gagiyem kamsat nga maibilang idi permi nga nakadakdakes ti panagkita tao king kuana idi kada iti rumrumar ti kadadaktel apo di drug transaction na nga inraman na pa ni Senator Leila de Lima ngem na ibabawi deto igaputa kunana isuna ket nabutbuteng laeng baweeng kada iti pulis tapnon ti kasta imameg na apo ti dati nga senador gagayem ken kabsat kita inyo kadla diti mapaspasamak pulis manen di pa naka-absuelto na iti kaso siut ning isaganat kaso pulis napanla dinipensaan ni prosecution gigiyem kay kabsat di kita kung kunatayo na po nga adu di kita lusok ti pan naka-prepara di kita kaso gagiyem kamsat nimet apo prosecutor api nga di na nakita di jay agpapadadang abogado kada iti huwes gagiyem kamsat o kita inyo ni huwes napaay ti prosecution nya mangipaneknek nga ni Espinosa ket adda sinalungasing na wenno ipaniknek na ti panang salungasing na iti Republic Act na number 9165 wenno ti Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 gagiyem kamsat amo yun no maisaklang ka adda linteg nga sinalungasing mo gagiyem kamsat so ti naibaga nga sinalungasing ni Espinosa kino asino man apo nga maisaklang mabaen iti panagikot panagalako panagaramid ti illegal na droga gagiyem kamsat adda di kitay naisaguday iti linteg nga kas kuma ti Republic Act 9165 iti Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 nga isut na sken nga ipaneknek mo nga ka DJ inaramid na sinalungasing na DJ nga linteg kas diti kayat nga parwaren wenno kayat nga ipapanan deti panangibaga apo ti biyang ti korte nga napaay ti biyang ti prosecution nga nangi paneknek nga adda sinalungasing ni Espinosa gagiyem kay kabsat nga linabag wenno linaon ti Republic Act 9165 wenno ti makungkuna nga Dangerous Drugs Act of 2002 gagiyem ken kabsat yan po yung mensahe wenno linaon apo deti 20 ket Mesa nga pinanid ti desisyon nga naiparwar babaen ti Makati City Regional Trial Court Branch number 65 so si Espinosa yun na adu pwede kiti mangibagay di o rin makarwar ni Espinosa baka i-click damit lang adu di kiti kakasya po nga analysis edi kasagsagan apo ti panaka dingeg ti kaso na or di ka isirsirik na iti pagbaludan kay pilpila ti kaso gapu ti kadagsen apo di kiti akusasyon kontra king kuana nga nagtinag apo nga dinismiss ti biyang ti Makati City Regional Trial Court Branch number 65. Okay, kasangwanan dito sa bali pa damdama, gagyaman tayo kadito sumaganad. Thank you very much, Mr. Onofre Durupan. Maraming salamat, Mr. Guillermo Agustin and Mrs. Larina Agustin, iti Toronto, Canada. Thank you very much, Mr. Danny Agustin and Mrs. Sofia Agustin, di tamit laeng Toronto, Canada.
Thank you very much. Sidi Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center. Nga masarakan ni Balintawak Street, di Siyudad Tilawag. Adaan ka rin tinalalaing nga aircon technicians. Tapno urnusin dati problema ti aircon tilugan nyo. Kukuha ka ni matmatunan ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat, TMT Construction Company. Manipo na po di Barangay 48A, Kabungaan North, Labag City. Laudi na po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging gana nga malpasti kahit yung patak dire na pasdek. Agserbi ka na kayo, ti TMT Construction Company, babayan ti panangimaton ni Honorable Telvin Tapawan, kaming ti konseho, ti Ili, ti Marcos. Thank you very much, Dr. Alan Taylan. It is St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Safe Flores Street, Lawag City. Adarikrik na inyo apo ti Baguio, kahit yung apo ti agpakonsultar ti doktor, mapanit ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you kay Ma'am Elis Tamayo, idi Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, kay Ma'am Esmer Galisinao, manipo di Barcelona, Pagilian, Espanya. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparise ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rin na di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no pamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita DJ filter dryer na no narugitan masukatan tapon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no pa Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso pinaglamiis na Mang Robert keto barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kaditi rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Okay, dapat na batbati, 7 minutos, kasangwanan ti oras tayo nga launa, gagiyim ka at padaanan niyo po, ti may katlon, nga bansada, hindi pa nangibasa po, kaya surat niya na kay palaunan, ti napalabas iti biyag kin ayata, ni pagayam tayo dayan, gagiyim ka sa ti programa, ti napalabas. Okay, iti sa bali pa nga damag, naglikodan na po ti National Food Authority, when NFA, Region 3, Central Luzon, ti may bagbaga nga panagipaayda po, iti saan niya napintas ti kalidad na, when saan na mabali na kanen nga bagas, iti one-time rice assistance kada iti empleyado ti Department of Education ijay Nueva Ecija
iti maysa nga rakurak kinuna ti NFA nga nang iswatdan iti investigasyon ken laboratory test para iti panakaberipikar no pudno at tinasao nga report gagiyem ken kabsat no agpaiso nga saan nya makan wenno mabalin niya ipauneg apo DJ bagas nga naited when addaray sa assistance digiti mangisursuro ore digiti mangisursuro apo iti biyang ti probinsya tay nga Ilocos Norte gagiyem ken kamsat so orayin tayo digiti ay bagbaga apo nga investigasyon ti biyang ti NFA but mayat tay man wenno madi tayo uri ka digitay anan maibambunong bagas aglalo digitay relief goods di ba adano ka digitay maala digitay local government units iti biyang ti NFA idea uri ita gagiyem kabsat gaputa isunod ti pakaalaan digitay mabali na maipaay nga nga saan nga napintas ti kalidad na nga bagas saanin na dayto iti damo apo nga digitay kakastoy amin na uri pe ka digitay naglablabasin nga tawtawen addan digitay mununan na po nga pan nakakusara ti National Food Authority nga digitoy nga bagasket sa anin nga mabalin when overstock uri pe kada tayo digitay babaknang nga nga adu ti bagas na digitay niya nagkakaini ununa na nga stock apo digitay bagas da dili ko na nabangeg wenno didi nga rod na overstock at dariket na amin kabsat king gigiyem ket ada kasjay apo so nga nasken nga i-verify wenno i-investigar nga talaga agagiyem kay kabsat digitay taga NFA deti nga ba nagtapno saan niya maulit-ulit kasi maulit-ulit deti apo nga mayak akusar iti National Food Authority adapi deti kasla panangibilang ti tao no kwa nga napobre lang nga ruden kasla sisusugat inikampay laeng nga po ti di umiso nga parabor para kingkwana gagiyem kasla sisusugat nga rinasrasam metlat asin di sugat na gagiyem kamsat o kita no kas pagarigan o deti akit pa deti assistance para ka diti mangisursuro what if no ti maikangket digitay biktima apo ti kalamidad dagitay nakukurapay nga kaskada tayo kakabsat keng gagiyem DJ apo no kakit adadda nga ayan da DJ bagida adadda apo nga dati kasla mariknada ti saem wenno sakit tinakem gaputa kasjay lang nga ruden ti sitwasyon da ikampay ida iti kasjay bagas nga dimet mabalin na kanen wenno mabalin nga lutwen ngem ni raman na gagiyem kay kabsat saan nga na hanga kaaya-aya ije ngiwat ije dila kakabsat keng gagiyem so yan yung di nakasaksakit nga parte na itata dipdepensaan na po ti NFA nga saan nga pudno nga saan na mabali na kanen digito nga naibuno nga bagas si Region 3 babaeng ka digito taga DepEd gagiyem keng kabsat Nueva Ecija deti agreklamo wenno nang rugyan deti nga nasao nga issue so dapat digito agiyang ka digito kakastoy nga ahensya masapul met kami nga i-check da apo DJ bambantayan daw no pempenda kahabsat keng gigiyem talagang mapasamak deta apo no overstock DJ bagas ori ti pribado nga tattao mararami deta digiti adu ti apit na adu apo iti adu iti nagbalbalinan nga stock na mapaspasamak ti kasjay so let's wait and see kita tayo apo no anan to ti rumor kada ti bagbaga ti NFA nga pinangyuswat dapo ti laboratory examination kada gitoy nga bagas gagayem keng kabsat okay iti sa bali nga bangir malagip yo apo dito issue ti biyang diti OFW si Kuwait kalpasan niya diti parang assistance center nga inorganisar ti gobyerno sa Jaya get kasla saan nya napintas para iti biyang ti Kuwaiti government gigihim keng kamsat di kasjay kasla diti kasla kang kanayon latang adamar aramid nga di umiso apo kaditi OFW si Kuwait kasla kasjay ti takder ti biyang ti Kuwaiti government gigihim keng kamsat imalma apo ni Senador Rafi Tulfo tinarami da crackdown iti Kuwaiti government iti nasursurok nga ngem talugasot nga Pilipino nga agtrabaho di Kuwait inaramid ti gobyerno ti Kuwait ti panag-deportar ti talugasot 50 nga overseas Filipino workers dito iti baet apo ti panakinagnegosyar ti Pilipinas seknan ti temporary deployment ban nga naipatungpal kada iti first time domestic workers. Impiting ni Tulfo
Chairman ti Senate Committee on Migrants Workers nga saan nga saan na nga ipalubos nga sumango ti agsango di duwa nga nasyon iti negotiating table tapno tapno agpakaasi iti pagilyan iti Kuwait tet masurot iti dasar nga kiddaw tapnon tigasta maikan proteksyon dagiti OFW. Itilikudan deto, kuna na nga masapol nga masurot ti kayat ti Pilipinas nga terms when no kondisyones may bilangin dito iti daw para iti public apology ti gobyerno ti Kuwait gapo iti panakaabuso ken panakapapatay ti maysa nga panakapapatay ti OFW digiti OFWs nga ditoy ket mabalbaliktad digiti pasamak. Dismayado ti senador iti kaawan ti aksyon ti Kuwait government kadagitay suhestyon ti biyang ti Senate hearing seknan iti panakapapatay ti Pinay domestic helper nga ni Jollibee Ranara. Diti na rames na papatay, na paridlidan, na puuran gagiyem kamsat. Tinasaw nga hearing may palagip nga in singasing ni Tolpo nga may kanti proteksyon ken karbengan dagiti OFWs babaen iti mandatory pre-engagement seminars, background checks ken psychological pakirmanan ti medical exams para kadit employers dagitay domestic helpers gigiyem ken kamsat wen ada dagitay kakastoy nga suhestyon apo itatan damit ten crackdown apo nga naramid ti Kuwaiti government kadagitoy 350 nga overseas Filipino workers gigiyem ken kamsat nukit kitan tayo kaadwan kadi panakaabuso apo adun digitay na arami da panagabuso EJ Kuwait gagiyem kamsat nga digitoy ket linakam pinasar aging ganapay nga natay digitay OFWs EJ Kuwait gigiyem ket no di natay kayat nga kuparen no di na kayatin akit anapay nga rod ti mabalin kakabsat ken gigiyem ipamuha ka diti sa baling nga nasyon ngem masapol nga mga ramid ti gobyerno iti nalawag apo nga kasaritaan iti nagbetan ti gobyerno ti Kuwait ken iti gobyerno tay iti Pilipinas. Okay, awan na po tinabati pa yung oras ti dating aldaw para iti programa tayo Damdamag ni Berto. Dati apo ti pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz. Kinadwate ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Biyernes. Agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya kakailan. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas pasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan tapno maamuan ti publiko ti husto a kalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway itinadyo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Kakailan nadto ni Dr. Chester Ponyo, ENT doctor tapno mangipaay kadagiti kang runaan nga tips para iti panang salwad ti lapayag. Dahil dito ay tapno mangitid iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni isu ti most common kaguan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibuker nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agususar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket naduma pay nga banag
Ngem, dagitoy kumakit liklikan at adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panagdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruwar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman, anadalus alupot. Ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo oray maminsan wenno mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up ti ear nose throat specialist yo ti lapayag tayo ket no adda tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramiden na ket aramiden na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan ti kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malit na natay lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagdingig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ta kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun-at ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas.
Irimikad mga gundaway papagayam, kablawan na kayo, itinagasat nga malim ti Biyernes, petsa 9, ti bulan, ti Hunyo 2023. Marigod iti ENR Online, may danon maning kada kayo, ti sabali pa parang, ti programa tayo, ti napalabas. Dito ipagayam yun ni Robert De La Cruz. Kadwata iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapos day tuloy, dito pa nakaibasa, ti surat nga nakaipalaunan, tinapalabas ti biyag, kenayat ni pagayam tayo, Dayan. Kasangwanan niya ti itultuloy, ti panakaibasa dito surat ni Dayan, agyaman tayo karigi sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, nga masarakan iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti bagiyo, ket-ketyo ti agpakonsultari ti doktor, mapanit doktor nga mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much pa, iti TMT Construction Company nga masarakan, iti 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo. Serbian na kayo, ti TMT Construction Company, manipod pa nakaplano, agingga nga malpas ti pasdek nga kayat yung apatak diren. Ti TMT Construction Company, kukwa kirimat matunan ni Honorable Telwin Tapawan, coming ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much, iti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center. Nga masarakan, iti Balintawak Street, ti Siyudad Tiluwag, ligudan ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka itinalalay nga aircon technicians, tapnornosen da ti aircon ti lugan nyo. Ti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center, ket kukwa kinamatmatunan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa ni Ma'am Elis Tamayo, ini Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kani Ma'am Esmer Galisinao, manipod di Barcelona, Pagilian nga Espanya. Agyaman tayo pa kani Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin, di Toronto, Canada. Thank you very much kani Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin, manipod iti Pagilian Mitlaeng nga Canada, di Toronto, Canada. Ken pagyamanan tayo ni Mr. Onofre Durupan, manipod iti Waianae, Hawaii. Daytoyen tinurure digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration, manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksid iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Congratulations kariti naudi nga weekly winners iti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Okay, sige tayo mga baka po imported goods, gigiyan kayong kakabsat, ha? Deti umuna, third prize, imported goods para iti weekly draw. From Barangay 6 Bintar. 6 Bintar is Parot. Second winner na from Parot Bintar. Nagana po is Mark Louis Pasqua with cellphone number 0906-506-3620. Congratulations. Then po the third prize winner tayo para iti weekly draw. Gigiyin kayo na kaabsan. Okay? Second prize winner from Elizabeth Dingras, Ilocos Norte with cellphone number 0927-994-29168. Ticket number 797, Anjanet Ramuran. Third prize ito. Third prize, no? Third prize. Then, yung second prize natin,
for the weekly draw. Ticket number 69 or 616. Giselle Dumrique of Barangay 6 Bintar, another from Bintar, with the cellphone number 0906-506-3620. Yung first prize winner natin sa weekly draw, May 28 weekly draw, ticket number 693. Congratulations from Barangay 49B, Lawag City, 49B sa Raraburan, with the cellphone number 0963 004-2555. Congratulations, Clifford Abrenica of Barangay 49B, Lawag City. At tingaro din papagayam, ngentay ituloy ti panakaibasa, ti surat nga nakaipalaunan, tinapalabas iti biyag kinayat, ni pagayam tayo, Dayan. Naglabas di kiti aldaw, bayat ti kadda kiti pagtengan da Manong Rolly, Manong Robert. Nga siyak ti agbalbalin nga yaya ni Dayan. Saan niya napupuutan? Marugyanen ti klase. Sumreken iti nursery ni Dayan. Ti apuko ni Manong Rolly. At damay sa nga banag nga nakasdaawak iti nasaong nga ubing, Manong ko. Gaputa imbes nga siyak ti mangkuyog ken kuana nga mangipan iti pagadalan ken mangyawid metlaing ken kuana. Saan ta saan nakakayat? Pinili na ket di ni Manang Magda nga isulayngen ti agbalin nga mangitulnog ken mangyawid ken kuana iti biyang ti pagadalan. Gapu iti detoy nga kalikagum ti ubing nga saan met nga mapagkedkedan ni Manong Rolly. Kinasarita na kami kini Manang Magda. Kaputa ti kayat ni Divine ket si Kamagda ti mangipan keng kuani di pagadalan na. At sinukat kayo nga rod. Ni Dayan ti mangkita ken ni Sonia ket si kay ti ubing. Aglalo no ada kayo ti eskwela. Umanamong ka kadi. Dayan. Saludsud na kanyak. Awan ti mabalin ko, Manong. Padasik nga. Siyak ti mangkita iti anak yung ni Sonia. Ano ni Ma'am Sonia. Sige. Magda, masapul nga rod nga isurom digiti nasken nga aramiden ni Dayan. Mangrugin nga isunton ti mangistimar iti anak ko nga ni Sonia. Sabagay at dakmet dito'y balay. So nga, matulung akmet. Lukas pagarigan. Manamong ni Manang Magda ket kinunana nga mapanak iti silid. Iti panakapakan, panakapadigos ni Manang Sonia, wenno Ma'am Sonia. Banag nga kasla pagbusuran tirikna. Ngamin adadda nga siyak ti materter iti rigat. Ket mapan agtugtugaw ni Manang Magda nga mangururay ken ni Divine, Manong Robert. Wen kabsat ko, adda idi ti panakasemsem wenno panagbusur tirik na, gapu iti day di nga desisyon. Ket kasla kagurak idi ti ubing nga ni Divine, no apay nga saan naakayat, nga siyak ti mangkuyog ken kuana, nga mapan iti pagadalan, pagayam. Natuok ti trabaho para di pan nakaistimar ti anak ni Manong Rolly nga ni Ma'am Sonia, Manong Robert.
Wen, padigusem, pakanem, arwatam. Masapul nga bantayam tano makapuot ket kalikagom na ti agmerienda wenno mangan. Masapul nga ited mo ti kayat na. Manong ko. Ditoy nga nasemsema ket no daduma pasaray makunak iti bagi. Di pay lakit matay ti anak ti salbag na ito. Tay supay nga trabahwen iti dayto nga balay. Adda digiti kakasta nga panagbusor wenno maibagak iti bagi. Ngem kasla sa angkumet nga kakaayatan siguro bunga laeng ti sikur ko. Ngem masansan nga dagita ti adday ti panunot ko Manong Robert. Kaputa kagudwalaeng ti aldaw ti panagklase ni Divine. Adda nga ruden no ti malpas ti pangaldaw Manong Robert. Or-oray ko may naksukatan ni Manang Magda. Ngem, saan kumet nga mauray kaputa, adu kano digiti isuro na, ken ni Divine. Kada iti klase na. Ken, kinunana nga isu na laing iti, agis ti mari ti kusina. Ken, bantayak lagtan ni Manang Sonia, wenno Ma'am Sonia. Banag nga dadda nga ng nayon, iti semsem ko. Nukasta nga pakanek, Manong Robert, pasaray. Napigsa ti panang idugsol ko ti kutsara, iti ngiwat na. Banag nga uray laag ngirsi, ket kitaem na kiti nasakit. Adda ti may sa agundaway nga adda idini Divine iti kwarto ket pakpakanek ni Ma'am Sonia. Edi na imatangan na ti panagpungtut ko ket inbiglak nga indugsol ti kutsara iti mismo nga ngiwan na. Inaset ganak di Divine ket kastoy ti balikas na. Miss Dayan, apay kasto ti pamayam kiti mami. Kinunana, ay, naigulpik laeng ti panangi subok king kuanay ti kutsara. Saan? Makita kit inrantam ti naramid mo ken ni mami. Kinunana, di mawatak di dispensary ti ubing gapoy ti amak ko nga gipulong iti apo na alakay. Wenno ni Manong Rolly, Manong Robert. Sorry, Divine, ha? Sorry, saan kong inranta nga talaga? Naigulpik laeng. Sorry. Kinunakit bulon ng tirimwar nga medyo napigsa ti panangilibag na iti rikep ti ridaw. Nagdanagak kabsat amangan no, agipulong ti ubing. Kani Manong Rolly, wenno maistorya na kini Manang Magda, tinakita na nga sitwasyon wenno panang subok iti inana ani Ma'am Sonia. Dagdago sakmet nga rimwar iti kwarto nga ayan mi kani Ma'am Sonia. Tapno mapa nakagobserbar iti no. Adda iti salas ni Divine ken nakatugaw detoy. Ngem di lumabas sa kiti ayan na kinita na kiti nasakit. Manong ko saan kumeten nga naalwadan tiriknak ket nakikinusila pa kiti ubing. Kinitakmet dayto iti nasakit. Kasla na pagbuting ko ti ubing gabutay di kusilapak detoy nagkimmek Manong Robert. Nabayag nga nagupobserbarak no agipulong wenno agistorya ti ubing. Ngem, awan ti madlaw ko apagilasinan. Wenno pan nakakundinar ko, iti nakita nga inaramid ko iti nana nga ni Ma'am Sonia, Manong Robert. Siguro kinunkunak ket nagamak kanyak gapoy ti pan nakikinusilap ko kengkuana. Nga banag nga nakaragsakat, nga addan iti mabalin nga aramidek tapnon ti kasta mapagbuteng ko ti ubing. Kapsat ko. Ken kasla kayat ko nga minidi nga balsen ni Divine, gapoy saan na nga panang pili kanyak nga siyak ti kadwana nga mapan iti pagadalan Manong Robert. Naglabas pa'y di iti aldaw, no di kasta nga bigat, taltalo kami ti balay. Ni Ma'am Sonia nga paralitiko,
ken ni Sir wenno ni Manong Rolly pakiramana. Dito'y kabsat nga nagari ti saan niya napintas wenno plano kanya gapo iti apal ko kadagiti makikita. Wen mano ti apal ko iti kinabaknang ni Manong Rolly. Iti na minsan nga may nagipan dagiti katalunan da kadagiti abang nagadu nga irik nagadu nga kwarta. Adda dagiti mangibaga nga inlakodan ti apit da ket kwartan nyo may daipan ti pannakaabang da gaputa mas nalaglag-anen nga ibiyahe da. Ken dito'y nga naamuak nga adupay gayam dagiti taltalon nga kukwada eje probinsya ti Isabela mano ko. Dito'y manen nga inyapal ko ti bagi iti sitwasyon ti amo ken inyapal ko dagiti kapamilya. Ti dua kabsat ko ada Carlo ken ni Carly pakairamanan meten da papangko ken ni mamangko Manong Roberta. Nalagip ko tinangig ko nga istorya di kabarkada ni Manong Rolly. Nga numapanda ka di balay pagliliwaan. Ket pagkaayo na di ob-obing nga entertainer pakairamanan nen di napipintas. Dita nga sa balin tinaganenek iti panunot ko. Wen mano, gargaryek ni Manong Rolly. Ket no, maalak ti espiritu na. Amanganta, paypayswen na, kinunak iti bagi. Ket ditoy nga makipagtagikwa ak tumeten kadagiti sanikwana. Daytan tinagbalin nga planok Manong Robert. Kagiddan meten ti pannakainaw ti gurak iti biyang ti apu kuno ani divine ken uray ti kinaman nagpungpungtot ko no kasta nga tamingek ti anak na nga ni Ma'am Sonia Manong ko. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti grubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now!
ti agbibuya ni Melby de la Cruz Martin. Ni kasinsing ko, mani po DJ Hong Kong. Thank you very much for watching. Kasin ni Delia Jacinto, di Ciudad Tilawag, ni Ma'am Marda Nog, ni Ma'am Elis Tamayo, ni Romel Parico, kastapay ken ni Richard Cumpesto, manarimaan ti buya na, mani po di ti Cityland Tower. Gagiyem ken kamsa ti Metro Manila. Thank you very much for watching. Ni Mr. Bartolome Laurente, mani po dapo ijay probinsya ti Ilocos Sur. Kastaping agyaman tayo kadigit sumaganad, pagyaman tayo ni Dr. Alan Thailand ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much iti TMT Construction Company, di 48A Kabungaan North, Lawag City, babaeng ni Honorable Telvin Tapawan. Ti pagkamang ti pagpandayan linteg ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa di Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City, babaeng ni Engineer Neil Jose. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte, ni Ma'am Esmer Galisinawa, Manipo di Barcelona, Pagilian ni Espanya. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Onofre Durupan, Manipo di Wayanay, Hawaii, ni Mr. Guillermo Agustin, ken Mrs. Larina Agustin, Manipo di Toronto, Canada, da Mr. Danny Agustin, ken ni Mrs. Sofia Agustin, Manipo di Toronto, Canada. Ken hi ken ni Ma'am na my friend Chita Guillermo Danog dita Banna, Ilocos Norte. May isa kadagiti kang runaan wenno panangirugi kiti addang ko nga manggargari ken ni Manong Rolly ket isu ti panagarwat ko kadagiti nakikiting nga arwaten. Narwamak ngamin, Manong Robert, nga minta. Kasla awanen ti bain-bain kanya. Narwamakon iti panakisalsalip ko kariti beauty contest wenno nang isalsalipan ni mama kanya. Idi may isa nga bigat. Irwar ko idi iti inusar ko nga ng pakan kay ni Ma'am Sonia nga ipan iti kusina. Nadanon ko ni Sir Rolly wenno ni Mang Rolly iti mismo a kusina. Dito'y nga, ingatok pa'y ti shorts ko, Manong Robert. Ken siniglot ko ti t-shirt. Tapnon ti kasta, agparang ti sipukel ti bagik. Kabsat ko. Napanak nga ro iti biyang ti lababo ket dinalusak digiti nausari ti panangpakan ko kini Ma'am Sonia. Nalimedmet nga sinipsiputak ni Mang Rolly no anya ti reaksyon na itilangak. Ket dito'y nga kasla naalak tirik na nagaputa. Kasla na ipigket digiti matana kadagiti duwa nga lupok, Manong Robert. Endegrig ko ti maysa a kutsara iti mismo adatar. Ket dito'y nga nagkimega. Diretso nga makita ti barukong ko gaputa awan ni diti brak, Manong Robert. Ket dita nga natiliwak manen nga napatilmon ni Manong Rolly, Manong Robert. Sinansan ko ti kastang aramid, agingga nga iti may sa abigat. Inayaban nat ni Manong Rolly iti salas. Dududwa kami manin idi gaputa nakapanawen da Manong Magda kay kastamet ten ni Divine. Ken ti anak na kita damit latta iti kwarto. Ada ka di ipa-ubrayo, Manong? Awan, kahit kalay nga kasarita. Anya ti ibagayo kanyak, kanya ti pagsaritaan tayo. Amom ka di nga. Marigrig-rig ti riknakin ka. Anya ti kayat mo sawin, Manong Rolly. Kinunak nga maragsakan ti kaunga. Marigrig ti riknak. Adan na bukil na panagayat ko ken ka. Agayatak ken ka iti laksid ti adu nga baet ti tawenta. Dayan. Ayaten ka. Kinunana ket iniggaman nati akin kan nawan na dakulap ko. Saan ka nagkitakit? Wen Manong. Idi awiden nak ni Manong Rolly ket iya sideg na di ti bibig na iti bibig ko. Inkidem kon
Ket dita nga riniknak ti panagdinnes dagiti bibigmi. Naguma ang nangagik kanyak. Agingga manong ko nga jakon maigawid pa'y dagiti ramay na nga agdakiwasen iti nagduduma nga paset ti bagi. Inunana ti barukong ko, Manong Robert. Ngem dita ilukid nanti akin kan nawa na dakulap na iti kinababaek. Dito'y nga limapsutak ken kwa nakit kastoy ti kinunak. Manong pangasim. Saan? Saan ko ma? Kinunak nga naging papakaasi. Pangasim dayan. Itid mo kumati ka sa pulak. Manong Rolly, kahit ko nga mamam nga, awam pa'y lalaki nga nakagaraw kanyak. May saak pa'y laing nga birhen. Mabutengak nga pagangangawan nak. Kinunak, napilitan ka kadi nga nakiinagik kanyak gabuti amak mo. Wen, admitire, maamakak na di mang pagusto kayong ka nga makiinagik gabuta. Amo ka nga ron na. Angin, di pa nakiinagik mo kanyak kit nang lukat ti sa bali nga riknak. So nga pangaasim ti paay mo ti kalikagom ko, dayan. Pakaasi na Manong Robert, ngem nagkitkedak. Panunutik pa'y. Kinunak ket pinanawa ko ni Manong Rolly, ket napanak iti kwarto ni Ma'am Sonia. Idikaddag iti kwarto ni Ma'am Sonia, Manong Robert. Dita kabsat nga, naragragsakan ak. Kenimbagbaga kiti bagik nga nagbalay giyak. Nga tidi nito saan na mabayan. Ket makipagtagikwa akton kadagiti sanikwa ti pamilya ni Mang Rolly, Manong Robert. Inutek kinunak nga sulsulisugen pa'y wenno adadda nga parigtaen ti riknana tapnon ti kasta ket adadda nga mabiting ket adaddan ton ti panagragot na nga mangikot kanya. Ngem ti kinagpayso na Manong Robert na bukel ti sabali nga plano gaputapudno nga birhenak pay laeng kadagiti nga gundaway. Awan pay tiniuray may sa alalaki nga nakasagit kanya. Plinanok nga kasukat ti dakkila kantidad ket ipaay ko ken kuana ti kinabirhen ko, Manong Robert. Naglabas pa iti aldaw, iti may sa manin na bigat, nga nagrana kami kini Manong Rolly ti kusina. Dito'y kabsat nga, gandaten nakmanin, nga arakupen, ngem, limiklikak. Apay, anya ti, mapaspasamak ken ka. Ididamo kit kinayat mo tinakiinagik kanyak. Ngem, apay itakit saan meten. Awang ka din na talaga tiriknam kanyak. Kinunana, Jack maibaga. Jack maibaga ba nung nga awan? Nga mag-arari ti buteng kanyak. Aglalo ket awan peti kapadasak. No awan peti kapadasak. Ipalubos mo ta isuro ka. Ipalubos mo nga aramidek ti kayat kuken ka. Ket masursurum no kasano ti agragsak. Balikas na. Dito'y kabsat nga iniggaman namanen digiti dakulap ko. Ket dita nga, siya kun tinangiturong ken kuana, nga simrek kami ti mismo a kwarto a pagianak Manong Robert. Iti uneg ti kwarto nakikondisyonak, nga ipaay ko ti kinababaik ken isukok ti kinabirhen ko. Lakit di maikarina nga ikanak iti dakkila kantidad. Nasdaaw ni Manong Rolly ti daydi ang gundaway. Apay nga kantidad ti kasukat ti panangipaay mo kanya ti kinabirhen mo. Masapul nga sigurado ak. Ang mga tapagluklukwan naklaeng. Amok nga adun di kiti kapadasam kas nangigak ka di kiti kabarkada. Sungan. Diyak kayat nga. Agbalinak to nga nakakakaasi.
O sige, no kantidad ti kayat mo, ikang ka, ipaay mulaeng ti kinababaim kanyak dayan. Napasamak nga rod ti panangikot ni Manong Rolly ti kinababae. Ken nangisukwa iti kinabirhen ko, Manong Robert. Anyan niya ges ken sakit. Edi malpas na nga osaren wenno. Malpasan na ti kinababae. Dito'y nga agtirtiritira kiti sakit kinapges, Manong ko. Naasyan siguro ni Manong Rolly kanya. Tinulungan nak nga nangisubli karay tinekat nga arwatek. Keti dita, maipan ko aminen when mayarwat ko aminen digiti naikat nga arwatek inaramot nak. Akihan na pudlugayam tinmagam nga may sakapay lang nga birhen. Akihan na ting talik mo ti kinababae kanya. Keti karit, ayatin ka ti agnanayon. Sikan ti kasukat tinapukaw nga asawa. Agbaling ka nga kasasawak. Kinunana. Tsak pelay mamatikin ka. Masapul nga itong palmuting ka rin kanya kakantidad. Saan ka nga madanagan? Madamdamalayang kitrumwarak. Mapanak mangirwari ti kwarta kini bangko. Ketited kuking ka. Ngem sapay kumata masursuro nakto nga ayatin dayan. Sapay lang kuma. Aramidik ti amin. Tapno masursuro ka nga ayatin. Rolly. Naulit-ulit, Manong Robert, tinapasamak ka na kami. Well, nagbalin na regular, ti panangikot na iti kinababae. Binilbilin nak nga ilimed mi ti sitwasyon wenno relasyon mi kada divine kastamit ten keni Magda. Ngem, para kanya, saan ko nga kaya? Kasla kayat kong ipamatmat keni Manang Magda pakiramanan ti ubingan ni divine nga addan nagkinaawatan mi keni Manong Rolly nga amo mi. Wen Manong, dayta ti nagbalin nga desisyon ko. Ket iti na minsan nga panagpineleng mi keni Rolly kastoy tinbagak kenwana. Apay nga nasken nga ilimit ta. No talagang ayatin nak. Ket masursuro kami ten nga ayatin. Apay nga dita ipudno ka na kuada. Nga addan tinagkinaawakan ka. Nga addan karbengak kenta. No isuti ko nam, di isuti arami din ta. Apay ket din nga saan. Awan meti nasken nga pagamka. Nga mingket, awan meten sa bali nga babae ti biyak ko no bilayang sika. So nga, no deta ti ko nam, nasaysaya at pegit di nga, agsasango tayon ket ipudnutan ka na ko ada. Ket sumaruno, ipudnutan tumeten kada giti nagannakken ka. Nakigtot ni Manang Magda pakiramanan ni Divine, edi pudno ni Rolly nga dan tinagkinaawatan mi. Wenno agayanayat kami, Manong Robert. Baga na pekit di nga, iti mismo akwartukon ti pagturugan ni Manong Rolly. Wenno agkakwarto kami. Nagliday ti ubing nga ni Divine, edi panagkita kiti reaksyon ti rupanan. Idinto nga ni Manang Magda, ket kasla agnanayon na si kikigtot ken mas daaw, iti mangmangigan na kini Rolly. Dito'y met nga naragsakan na gaputa, amudan nga dan karbengak ken ko ana. Nga ura mabalin nga ura iti uneg ti balay, ket saanen nga kasla may sa ababa unen ti kay batuga. No di ket may sa ako na amo, wenno, boss nga kasla kini Rolly,
Manong Robert. Gapoy tikas din nga sitwasyon, kabsat, dito'y nga kiniddaw ko kinirole, nga mangala kami iti, sabali pa'y akatulong, tapnon tikas na iso ti mga sikaso iti anak na ani Sonia. Manamong ni Rolly, ket dita nga nagsapul nga rod, ket kinaala na may sa a nurse, Manong Robert. May san nga nurse ti mga sikaso iti anak na nga ni Sonia, ket agbiaga kon niya kasraina, iti uneg ti balay ni Rolly. Saan mi metten nga inlamed kadagiti naganak kanya kenore digiti dua kakabsat ko. Ti agdama nga sitwasyon mi ken ni Rolly. Nitatang ket kas lamas daaw idinto nga ti inak ket makitak ti panagari ti ragsak iti rupa na. Edi mapan mi ipudno ti kaddan ti relasyon ti. Dito'y kabsat nga pinanpanunot ko nga aglupos metten. Ti pagteengan wenno daan ni na balay nga pagiyanan ni. Masapul nga usot iso ti umuna nga misyon ko ti panangpapintas iti pagnaedan ti amak ken ti inak ken digiti duang kabsat ko. Pakairamanan metten ti panangplanok nga agbalintumet nga professional wenno makaturpos iti panagadal dagiti dua kabsat ko nga da Carlo ken ni Carly Manong Roberta. Dito'y kabsat nga kiniddaw ko kini Rolly nga paurnos ko ti balay nga pagiyanan ti amak ken ti inak ken digiti dua kakabsat ko. Adda nga naragsakan na kiti sungbat. San langit ti yanamong na ngem kastoy ti nagbali na sungbat na. Kasla nailet ti ayanyo ken may sa saan yun sa amit akuha ti lute nga nagtakdiran ti balay. O upaan nyo ti amok. Wen, ngem si papalubos ti agtagikwano i-develop ni ti balay. Adda ti na ipauna a kwarta para iti pan nakabayad ti balay. Ngem saan ti lute. Iso nga maupupaan ti lute ket ti balay kas laarig na kukwame. Sang ka di nga kayat da papa ken ni mamam no. Umakardalayengen iti lute. Adda ti napintas nga lute ket igit ti kalsada. Ngem masapul nga agyan ti likod. Ta damit ti right of way nga mapan tapno sana maperdi ti buya ti lute. Sa giant di pang ipatakdiran tayo di balay da. Agpaiso Rolly. Wen, apeket din niya saan? No, rakraken da ti balay nga pagiyanan da ket alanda di iti mabalinda nga alaen ket usarenda iti may patakder nga balay da oray maramid laeng nga dirty kitchen. Alaen da. Mang patakder tayo ti bungalow nga pagnedan da. Talo nga kwarto, gabuta kwarto da mama ken ni papam ken di dua kakabsat ko. Mano mo mga ramit ta ti may sapay nga extra nga kwarto. Ano kayat damit ti maman sadyay, damit to sa renta wenno no adda ti sa nga ilida. Aroli agyaman na. Agyaman na. Babaen ken kakit matungpal metten ti arapaap ko nga aglupos ti panagbiag di kiti naganak kanya. Kang runaan na ti pagnedan da. Agyaman na. Masiguradok nga kadita nga aramiden. Kaya dadda nga matinag tirik na. Adadda nga ipatig kinayatin karoli. Agyaman ako nay. Kinunak manong ket narik na kamaragsakan ni Rolly. Kageddan deta ti panangagik namanin kanya. Ket dita nga rimugrug manin tirik na ket simrik kami manin. Eri kwarto mi Manong Robert. Naaramid nga rod kabsat ko. Wen saan na napuputan ti panagtulid ti aldaw. Addan datatang ko wenno mama ken ni papang ko iti napinta sa balay nga naipatakder iti lute daruli manong ko. Naragragsakan met digitoy.
Nagtuloy met ti panagadal digiti dua kakabsat ko. Maited ti amin na kayat da. Babaen ka di papaay ni Rolly a kwarta kanya. Manong Robert. Agingga nga di napupuutan pimusay ti anak ni Rolly nga ni Ma'am Sonia wen kabsat. Timmuding no immisutin to ding ti doktor nga addan ti pinal nga aldaw wen nurukod ti biag ni Ma'am Sonia. Ini pa na kay mansayag ti bangkay ni Ma'am Sonia inayabak di tinaganak kanya. Wen, pinatulong ko ida ka di so amin nga maasikaso wen no maaramid. Iti uneg ti balay ni Rolly bayat nga nakamansayag ti bangkay ni Ma'am Sonia. Dito'y nga kayat ko naguti-guten ti Riknana nga amok ti mangtulong ken kuana. Nga kabalinak nga isakripisyo when no tumulong di tinaganak kanya para kenkwana. Kentap no mamati nga kasla in bilang min nga kapamilya ni Rolly, Manong Robert. Ngem ti ginagpaysuna pilpilitek ti riknak. Tunggal ikutan na ka, ikidem ko di ti mata. Agpabusuyak nga kasla awan ti anyaman na, Manong Robert. Inaramid ko laing detoy tapnon ti kasta, mairamanak iti kinabaknang ni Rolly. Paghayam ko. Nagtulid ba di aldaw, Manong Robert? Nagtulid di aldaw nga kabulbulon tinaragsak ken nasaliwanwan na panagbiag. Agingga nga di napupuutan, kabsat ko agturpusen ni Divine iti elementarya. Dito'y nga, nagdesisyon manen ti apo ko ni Rolly. Nga kayat nakano ti agnay di dormitoryo when numayalaan iti pagnaedan na ket kadwana ni Magda. Amok nga kayat nak naliklikan ni Divine ngamin ket saan niya napintas ti trato na kanya. Kasla saan na kayat ti relasyon mi iti apo na alakay. Kasla saan nak nga kayat nga agbali na kaming ti pamilyada. Ngem kinunak iti bagik, nga saan nga sikat itubeng karing di plano. No nasken nga, may sakripisyo ka, kiti sakripisyo ka. Daytay ti adday tinakem ko. Ngamin, napintek ti kalikagum ko, nga makipagtagikwaak, kada iti sanikwa ni Rolly, Manong Robert. Iti may isang aldaw nga panagsarsarita mi ken ni Rolly. Ita tadududuatan dito'y balay. Agasawan ti pagaybilangan ta. Ape nga awan ti planom nga wenno mangawis kanyak pariti panagkalaysa ta. Tapno mapasingkedan ti relasyon ta. Wenno gatgatangin na kadi gapu kadi iti papay mo kanyak nga. Pagimbagan, bunga ti ginabaknang mo. Balikas ko. Saan ko nga irikdukit keng kagaputa? Kasladyak pa masigurado, no? Pudno nga iayatin na kung saan. Anya pa ilaing ti kayat mo nga pamaniknik. Laglagipim nga, sikat ti kauna na lalaki nga nakaikot ti ginababae. Laglagipim nga, awan sa bali a lalaki ti biyag ko, no dilaing sikat. Ita ibagam nga pagduduam no adda panagayat ko keng kang no awan. Kinunak nga naging tatangsit, Manong Robert. Imisem ni Rolly ket inarakop nak. Dayan, kasladyak mamati. Nupe kasladyak mamati, maalukoy tiriknak. Gapo ka rin ibalikas mo ken ti kalikabo mo at kalisata. Apay ket din niya saan? Apay ket din niya di ka ikalisa. No deta ti kayat mo. Kidawat laing Rolly, simple laing kuma, simple laing kalaysa, saan kong kaya ting grande. Nunas kanya di kiti laing naganak kanya, kenso magmamano papagayam mo, so teramidit ta. Agkasartadatan iti mayor wen huwes. Deta laing kitalikakong ko. Diyak kaya ta may lanlandaya gakit, husgarandak di kiti tao, nga nakikalaysa akeng kagabuta,
Kayat ko ti makipagtagi ko iti sanikwa mo no kinabaklan mo. Kayat ko laing ngay paniknikin ka. Nga rimusingen wenno nagsampagan ti ayat. Addan ti ayat nga pupupikupa kaparaken ka. Rolly. No iso ti kunam, iso ti matungpal. Aramiden te ti kabita na panawen. Ti panagkalaysa ta iti simple awagas. Dayan. Natinungarot ti panagkalaysami ti biyang ti mayor, ngamin ket agam amuunay da roli ken ti mayor ti ili, Manong Robert. Napakaamuan da manang Magda ken kastamet ten ni Divine. Ngem, saan da kanua kalikagom, wino saan kanua kayat ni Divine, ti umatenda ri ti kalaysami ken ni Ronnie. Banag nga adadda nga nangasot iti gurak ken ni Divine, Manong Robert. May pada kan tumet ti inam. Mapukaw kan tumet iti dalan ko. Ket siyak to ti agtagi ko kadagiti sa nikmayo. Kinunak iti nakem ko. Naaramid ti kasar. Iti simple awagas wenno nalimed, Manong Robert. Agmay may sa kalpasan ti panagkalaysami. Mas daawak no apay nga saan man laeng nga ibutaktak ni Rolly. Ti amin nga tinabaknang da wenno di iti sanikwana. May sa laeng ti amok ti adu nga dagada iti lugar ngayan ni. Ken kastamet ten iti sabali a probinsya wenno di probinsya ti Isabela. Ngem di iti sabalin ket saan kun nga amok malaksid ni usalaeng nga talaga. Linep-lepak met ti bagik nga agsaludsud keng kuana amanganta, mabisto na ti husto a kulor ko, nga tilaing kinabaknang nati kalikagom ko, Manong Robert. Kapamilya na ko. So nga, orean niya ti aramiden na. Adan ti karbingak kadagiti sa nikwana. Ket no pumusay, sigurado nga siyak ti agtawid. Siyak ti agtawid ken kastamit ken ti apo ko na. Ngemin, adayo pa'y nga ti apo ko na. Masapul nga umunaak. Siyak to ti pagtawidan na no kas pagaringan. Dagita digiti panpanunutek wenno adda iti panunot ko no kasta nga agmay may saak. Jakmet ginut-gutigot wenno kinulkulit ni Rolly, seknan kadagiti sa nikwana. Tinapateg kita dati kwartang ipapaay na kanya. Ngayit ited gumet kadagiti naganak kanya. Kasukat ti panangipaay ko iti ragsak ken ni Rolly, Manong Robert. Kinagpaysuna sa anen nga intuloy da papang ken ni mamang iti panagtrabaho daw wenno panagpukis ken panagmanicure. Nagbiagdan nga na sa liwanwan, babaen ti panang suportami ken ni Rolly kadakwada. Pakairamanan ti panagadal digiti dua kakabsat ko, Manong Robert. Papagayam san tayo nga may lipas, nga may basa, dahil surat nga nakaipalaunan, tinapalabas ti biyag ken ayat. Ni pagayam tayo nga dayan. Matungpal nga ta di arapaap na. Matungpal nga ta nga isunan to ti agtagikwawen no agtawid iti so amin na kinabaknang kinakikalaysaan ng amo na ani Rolly, papagayam. Into no Lunes, papagayam, isunod ti panangi tuloy tayo ang mangibasa iti dito nga surat, gaputa into no bigat, ada di iti kumi-kumi kan ni Maki. Ayan? So, saan may danon ti programa tayo tinapalabas. Awisin ta kayo, into no Lunes, tapnon ti kastay tuloy tayo tumanin na ibasa, iti surat nga nakaipalaunan, tinapalabas ti biyag kinayat, ti pagayam tayo dayan. Dito nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Ini technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Biyernes, papagayam, agyaman kamting kay panagdingig ken panagbuya.
Ti napalabas. Namulit ti agdama bawen ti napalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapatap no umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Ti napalabas.